Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae naeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf daefzir khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq-eu janr hawr-eu tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq-eu janr deuq aqmyanluf javluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf ghoer-eu gaq-eu jeq-euq garkawv-anr tafler-awr paraer caf mawf mir-a lawr. Aqmeq. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 8-anr maqaer, 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 16-anr maqaer, Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf mae laer aertaq mae-a lawr. Aqmeq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq aqdui tsawrhaq tiq ghaq tirghaq gaq gar aer-eu maqngeur-a laer, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq Miqyaer mae laer aqduimaf dzawgeuf mae-a lawr. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya ghaq kharmr kharshar-eu jeq nav-euq ghoer-eu gaq lafkhoer mr-awq. Aqjeq khawf ghoer-eu gaq lafkhoer mr-awq. Ghoer-eu gaq lafkhoer bif-awq. Ghoer-eu gaq lafkhoer damq-awq laer maeq mae-a lawr. Ghoer-eu gaq-eu khoer aqpaq jeq-a laer maqaer naeqlaf-a lawr. Aerkhawf iqnan heugar video heu yagaq-euq deuq ghoer-eu gaq-eu-aq aqpaq jeq-a laer yasiq nya-eu mae-a lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Tormar iqduimaf 1 Gawrliqtu yawhuiq 13-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-euq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawzaq 13-anr nga toq laer ngeur nar, nymq-mr-aq jan-eu noeqtmq-eu ghoer-eu gaq-eu heu smr jeq jav-eu mae. Heu smr jeq-euq lafkhoer huiqdzaeq-eu jeq-aq ghoer-eu gaq-eu jeq mae laer boftaq mae-a lawr. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif-eu tsanr heulof-aer boftaq gar yamawr-eu mae-a lawr. Aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqpov tiqnav sharnoeq haw daq sharnoeq haw dur-a lawr. Maqsharnoeq haw deuq nawr maqsharnoeq haw dur. Jan-eu jeq noeqtmq-eu jeq ghoer-eu gaq-eu jeq laer smr jeq jav gar nae, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq huiqdzaeq mae laer, poeqdzaeq mae laer aertaq-euq. Aqjeq ghae mirnae aer-euq nga laer tiqdeuq-aq nav nawr sharnoeq haw-euq dur, tiqdeuq-aq nav maqsharnoeq haw-euq paq. Sharnoeq haw-awr nae povduq ghaq deuq gharduq-aq maqloq-eu khawf, maqsharnoeq haw-aer maqpov duq-euq deuq gharduq-aq loq mae laer yawbae heulof-aer aermawf mya-a lawr. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawzaq 1-anr nae 8 lafkhoer aqduimaf haw-aer ngaejawr-aq-a lawr. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawzaq 1-anr nae 8 lafkhoer aqduimaf haw ngaejawr-aq, aqjeq jeq garkawv boftaq-euq yamawr nga laer ngeur nar, aqduimaf haw kar-euq-a lawr. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq dawq ngaeqnya khawf, mqtav ghaqkhaer-euq dawq ngaeqnya khawf, ghoer-eu gaq jeq maqanr nar, gardanr maqtsoeq-a laer aertaq mae-a lawr. Ghoer-eu gaq-eu khoer aqpaq jeq-a laer aqyuif nyir deuq-anr bisiq nya mawf nya. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 8-anr hawr-eu 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 16-anr aer jir ma-a lawr. Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq mae laer. Aqmeq. Tormar-iq ghoer-eu gaq-eu jeq laer aer-eu heu hmq-anr Miqyaer laer dawv kar-euq aqduimaf-a lawr. Tsawrhaq-euq dawq ngaeqnya maqkaq, mqtav ghaqkhaer-euq dawq ngaeqnya maqkaq, Miqyaer maqanr nar gardanr maqtsoeq-a. Aqdui daefzir-a lawr. Aqmeq. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar laer aer-eu jawrduq-anr, Miqyaer maqanr nar laer aqdui-euq daefzir lafkhoer dzawgeuf kar-euq Miqyaer-euq Jarlif-anr tsaqni-a lawr. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq tiq ghaq tirghaq gaqnya-eu ghawqmya jawr-a lawr. Maqgaqnya-eu jawr lof-aer gaqnya-eu jir ghawqmya jawr-a. Aerkhawf tiq ghaq tirghaq gaq-eu gar ghoer-eu gaq-eu jeq laer Miqyaer maqkur-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq Miqyaer aqyawf ghaq mae-a lawr. Teumirnae iqnan Jarlif heudeuq-anr ghoe-awr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma. Dawqmaeq maeq nya-eu maqaer jer. Miqyaer nae yaftaq-euq jeq-anr siqnya-eu maqaer jer. Zaqsiq tsawrganr tiqbyan ni anr maqaer jer. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, gardanr maqtsoeq-a laer aertaq mae lawr. Ghoer-eu gaq-eu jawrduq-anr Miqyaer laer dawv kar-euq. Miqyaer maqanr nar gardanr maqtsoeq-a lawr. Aqmeq. Khoerngae povjawr-aq, gawqjawq-anr bijir nyani jan-eu nuima anr-eu maqkaq, yawqha-euq myawqganq kharjav-eu bifnaeq damqnaeq jir-eu maqkaq, yawqha-euq ghawrmawr miqdzaq janpuiv janpuiv-aer lawrnaeq-eu maqkaq, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar gardanr maqtsoeq-a laer aertaq-euq mae. Tormar-iq ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu jawrduq-anr Miqyaer laer dawv kar-euq. Zaqsiq tsawrganr nav-aer anr taqtaq-iq, gawqjawq bijir nyani jan-eu nuima anr taqtaq-iq, myawqganq dawqtawvluf damq peuq-eu nuima anr taqtaq-iq, Yawqha-euq ghawrmawr miqdzaq janpuiv-awr nae lawrnaeq peuq taqtaq-iq, Miqyaer maqanr nar, tsawrhaq khoerghaq-euq daefzir-anr Miqyaer maqjawr nar, gardanr maqtsoeq-a arlawq. Aqmeq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq Miqyaer pyeuf mae. Aqdui-euq daefzir-anr aqjeq mrnya taqtaq-iq, aqdui-euq daefzir-anr Miqyaer maqjawr nar, gardanr maqtsoeq-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq aqjeq jeq mrnya laer aqduimaf par dzawgeuf kar-euq. Ghoer-eu gaq-eu jeq aqjeq jeq par mrnya nga laer aqduimaf haw kar-euq. Ghoer-eu gaq-eu jeq laer aer-eu danzar-anr Miqyaer laer dawv kar-euq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuima ghawqmanrni noeq mae. Nuinoeq ghawqmanrni noeq laer boftaq mae arlawq. Tormar Miqyaer laer dawv kar-euq. Miqyaer-aq nuinoeq ghawqmanrni noeq mae arlawq. Aqmeq. Nyiq dawq tiqdawq, aqcawq-anr myav maqnav. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, Miqyaer aqcawq-anr nuima maqnav arlawq. Kae, smrdawq tiqdawq, maqjanr ghae-a. Miqyaer-aq tiqjawr-iq janr ghae maqbaw-a arlawq. Aqmeq. Oeqdawq tiqdawq nar, huiqmawf manrmawf-eu nuima maqanr-a. Miqyaer-aq huiqmawf manrmawf-eu nuima maqanr-a arlawq. Aqmeq. Tiqdawq nar aqjox par boftaq nga laer ngeur nar, yaeqbawq saerlu-aer maqjanr-a jeq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq yaeqbawq saerlu maqjanr-a jeq. Tormar Miqyaer laer dawv kar-euq. Miqyaer-aq yaeqbawq saerlu maqjanr-a arlawq. Nar tiqdawq jov par boftaq nga ngeur nar, yawqha-euq nuikhanr maqpov-a. Miqyaer-aq yawqha-euq nuikhanr maqpov-a arlawq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq nuima maqpaer-a. Miqyaer-aq nuima maqpaer-a arlawq. Aqmeq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq aqcawq-anr iqbax maqtaq-a. Miqyaer-aq aqcawq-anr iqbax maqtaq-a arlawq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a. Sanqpaq Miqyaer-aq maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a arlawq. Aqjeq mirnae ngar khoer aer nga ngeur nar, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq Miqyaer mae laer 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 8-anr hawr-eu yawzaq 16-anr boftaq-euq lof-aer, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq Miqyaer mae laer boftaq mae lawq. Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq mae laer boftaq mae. Teumirnae ghoer-eu gaq-eu heu-aq Miqyaer-anr bae daeqja taq-euq mae lawq. Miqyaer-anr aerkeuv taq mae arlawq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae arlawq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq dawqtawvluf-anr jancoer-eu mae. Miqyaer-aq dawqtawvluf-anr jancoer mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq dawqtawvluf-anr kamq coer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq dawqtawvluf-anr ov coer-eu mae. Miqyaer-aq kamq coer-awr, Miqyaer-aq noeqtmq coer-awr, Miqyaer-aq ov coer-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Aqdui-anr, aqdui iqbaxzaq pyeuf-awr Yaqmar Yeqsur Kali maqjan khawf, iqnan keuvni aqdui-anr or naeqlaf-euq mae arlawq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq, mq hawr mir yawkaq-anr or nya dzaeqdzaeq-eu-aq Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqduimaf yawqghaq navluf iqbax noeqpov lar-awr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar gar, aqyawf jawrgar ghoflar gar, noeqtmq noeqtmq-aer lofluf mae arlawq. Nuima ghawqmanrni or coer duidui-aq Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae arlawq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar. Aqkaq-euq Jarlif-aq maqbyov ya laer boftaq nga arlawq. Maqanr Jarlif-anr nar, pawrpyav caer taqbawr maqshir. Tiqjawr-iq pawrpyav maqbaw, tiqjawr-iq povlav parlar-eu maqbaw, tiqjawr-iq maqbyov-ir. Hae iqnan, nishawq ngar nawq-anr tiqjeq bif ma laer aerkhawf tsawrhaqzaq deuq-aq nishawq keuvlar ngaejawr-aq maqbif ni pyeuf-ir nya mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq nishawq ngar nawq-anr khoerjeq bif ma heujeq bif ma laer aertaq-euq nar, maqbif-ir maqghae-a arlawq. Aqmeq. Maqpov maqpar lar nya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Dawqmaeq maeq nya-eu maqaer, dawq ghawqmya jeq ngaeq nya-eu maqaer, zaqsiq tsawrganr deuq maqaer, byov-ir jir taef-a laer aertaq-euq mae arlawq. Aerkhawf, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq tiqjawr-iq maqbyov-aer laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq tiqjawr-iq byov-ir maqbaw, mqmaq byav zarzir zif-eu mae. Iqnan aqdui-anr gaq lof-aer nishawq khawf gaq, aqkar karzir mqmaq byav zarzir keuvni aqdui-anr gaq-eu mae arlawq. Teumirnae ghoer-eu gaq-eu laer myanr taq-euq mae arlawq. Miqyaer-euq tsawrmyanr aqduimaf Miqyaer-anr gaq-eu gar ghoer-eu gaq-eu kur maqngeur-a. Aqduimaf tiq ghaq tirghaq gaq gar ghoer-eu gaq-eu kur maqngeur-a. Tsawrhaqzaq deuq-aq iqnan gaq khawf haeq nishawq byae-ir mae arlawq. Aerkhawf Miqyaer-aq teulof maqghae-a. Aqdui aqyawf-anr gaq khawf gaq, aqdui aqyawf-anr maqgaq khawf gaq-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae aqyawf-aq ghoer-eu gaq jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae iqnan ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, yawbae ngae nan maqaer jir-euq gar paraer caq lafkhoer tiq ghaq lof ghaq yurgeuf ma. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf.